Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi Mog bagi moijjé dé. Toi onoré dase zibáye hóbor hoiyé, ibáye dase golot hóbor diyé. Toi Arkanor hálot héndilla no, hás gorí añárar mozolum Ruáingga báin ókkol zedún duniyar kuna bokuna Arkanot asó, baáre asó, bútore asó, beggúne dase dua goríba. Allaye dase añárar duaré kobul gorér. Mog hóde íba hóder. Añárar Ruáinggar, ki nam hóde, mujahéd ókkol bilkúl e foijjonto aijjó dase, ki nam hóde, hóbor faa no za, cóhid óiye de yían. Te alhamdulillah, beca beci zitat asé. Añárar Ruáinggar ARSAr mujahéd ókkol ó zitar mazé asé. Ar dase añárar zedún Ruáingga báin ókkol militerir mazé goillé de asé, ítara yó zitar mazé asé. Mog hóde íba Busidongor elakar mazé endilla gorí moredde, hoibór moto nái. Te hás gorí giyói de aziya din ibár beinna Mog bagi ókkol de asé, tin sakka ola gari asé de, bóri bóri, boska bóri bóri Mog ókkol añáradde, añárar egana gucciye deikké. Te hás gorí onorár muúntu hóbor hoó no za de kiyólla. Ín de asé ekkán koumi mosala, ehón koumi fásad baijje hísafe. Toi hoó foredde kiyólla hoitó gile kessú báin de asé eçé, telifón goríyore, ezzon loi ezzon loi hotá hoó fán goríyore, kessú kilip banaiyore koumor hoilla báñgi féler. Ar kessúye de asé telifón gorí hóbor loiyí, endilla endilla hoiyé buli hoiyóre hoilla báñgi féler. Toi yiánolla buli de asé hoó foredde, ó mor Ruáingga báin ókkol, toi iya mani thaim ibát foijjonto onorá ziyán niki ARSAr matahate, Mog bagir matahate hoiyóre kilip ókkol iya lage banai banaiyóre gurufór mazé lamai lamai saijjila, koumoré dhor lagaibólla, koumor hímmot báñgi felaibólla, ín de asé iya e foijjonto onorá endilla mikká lamor fán lager. Yar age kessú báin de Mog bagir torfó óiyore lamail de endilla kilip onorá iya lamor fán lager. Toi hóbor zodi sóiyi gorí onorá tahkik gorí nizor eganattú loi no faro de óite gile onorá meherbani gorí endilla hímmot báñgi zagói de hóbor no hoiyó. Hóbor hoó, honó osubida nái. Koumoré hímmot do. Arkanor zobinor mazé, thaim ibár mazé, yáto ba Ruáingga táa foribó, yáto ba Mog táa foribó, Mog bagi táa foribó. Hotá buijjó né? Yáto ba duniyaittú Ruáingga koum bilkúl zagói foribó, yáto ba Mog bagi hóde íba duniyaittú bilkúl Arkanor zobinottú zagói foribó. Endilla mukabala soledde thaimor mazé onorá óiya noóiya hotá ókkol hoói koumor hímmotoré engorí báñgi felodde mor báiyain. Ín onorá Ruáingga báiyain noó niki? Arkanor zobinor mazé militerir mazé goillé de tuáñrar maa boinaindóre basaibólla, ARSAr mazé goillé de tuáñrar maa boinaindóre basaibólla házir neminna ítara zan diyóre mukabala gorédde, ín onorár bái boinain noó niki? Onorár zat noó niki? Onorá óiya noóiya hóbor ókkol hoóiyore, banoti hóbor ókkol hoóiyore koumor dil kiyólla báñgi felodde mor báiyain? Honó etek gorídde noó mor báiyain. Onorá yó añár Ruáingga báiyain ókkol, añár báiyain ókkol, añár zat, onorá e thaim ibár mazé koumoré hímmot diba de, koumoré hímmot báñgi felaiba de noó. Koume endilla gorí laimmé de Mog bagir loiyóre dine raite ítara gúm no zaiyóre mukabala gorédde. Mog bagiré héndilla gorí maredde. Héndilla gorí Mog bagi moredde Busidongor elakar mazé. Galla hailla Mondur elakar mazé kutta kur mora fán moijjé Mog bagi. Onoráre hóbor no hoói kiyólla, ín hóbor honó zorurot nái. Añára de asé duwá koum Arkanor zobinor mazé, Moge zottu añáráre bilkúl Arkanor zobinottú niyara felaibólla ítara planing banaiyé. Yar age militerir hátot loiyóre de asé añára Ruáingga koumoré 2012 mazé maijjíl. Yar zottu militeri añára Ruáingga koumoré hátot loiyé Mog bagiye añáráre bilkúl Arkanor zobinottú niyara felaibólla, bilkúl jenosaid gorí añára Ruáingga koumoré fúrai felaibólla ítara zottu planing banaiyé. Toi thaim ibár mazé onoráttu buzá foribó toó. Sát di no faror, zane male modot gorí no faror, ziín zan dedde báiyain asé, iínoré onorá de asé óiya noóiya azzat azza hóbor iín no lamaiyó. Mog hóde íba añárar mein ducmon. Arkanor zobinor mazé Mog 22 tarikor din, 23 tarikor din ze mora moijjé Mokkín, Mog bagi. Onoráttu hóbor asé né? Te abar Mog bagi hontí aiccé? Mog bagiye ziyata kessú Mog bagi dóijje dé, ínor zubanottú hoiyé dé ki Mog bagi, Bangladecór kessú Mog lok faiyé, ar kessú de asé hon zaga ekkánor hoilé Mog. Baáttu Mog ókkolóre ainné dé. Te Mog híne zottu tahakik goijjé ré, Mog hoódde bóle, hoódde añáráre zaga dibo hoiyé, fañs háni ne 10 hánir dóre, baade bíça dibo hoiyé, cócombottí dibo hoiyé, thiañ edún odún dibo hoiyé. Te hás gorí e foijjonto Mogor fath kúlodde báiyain asó, ARSAr fath kúlodde báiyain asó, buzíbolla kucíc goró. Moge ehón de asé ofar di diyóre Bangladecóttu, ar kessú oinno bordarottú, oinno zagattú Mog ókkol anér din Busidongor elakar mazé dóra hár. Mog hínottú zottu tahkik gorér, Mog híne hoódde ki añáráre einla 10 hánir dóre zobin dibo hoiyé, Baade bíñça dibo hoiyé, edún odún thiañ dibo hoiyé. Toi Arkan yián dase azad gorí faille, musolmanottú musolman fúrai félai faille, toi añáráre dase iín dibo hoiyé de. Toi étolla buli dase añára baáttu aiyóre dase Mog bagir fúañti miliyóre Ruáingaré maridde. Endilla hoiyóre Mogor zubane hoiyé de hotá. Toi thaim ibár mazé yó mor Ruáinga báiyain ókkol, hás gorí ARSOr báiyain ókkol, onorá buzíbolla kucíc goró. Thaim asé, tuáñráre honó Mog bagiye nocúder, tuáñráre Mog bagiye dase ethék gorédde, onorá dekó intarnecenal kuthor mazé, intarnecenal dase UN or mazé dase tuáñrálla riport diyé. Tuáñra militerir fúañti dase miliyóre Ruáingaré edde Mogoré marór buli, Mogoré marór buli hoiyóre riport diyé gella hailla fúinno. Toi tuáñra yó dase ekkán, ziyán niki yar age Mondhúr uttore Abbu Jabarar mazé 500 manúic maijjé de yíanor riport leikkó. Toi netor mataháte dase mukabela goillé Mog bagille honó noóibo. Tuáñráre koume ARSO báiyain hodé unoré ottór mazé saport goríbo, zettór mazé niki tuáñra añárár Arkanot asé dé, añárár farailla báiyain, decóitta báiyain dé dekíbo. Mogoré zetúnot niki tuáñra maribá, etúnor mazé tuáñráre Ruáinga koume kobul háibo, dilor mazé ouza loibo, bukot loibo dé. Tuáñra zeilla niki yar age házar házar lak lak dase Twitteror mazé twit gorí gorí dase ziín niki rajniti goijjó, Ruáinga koumor hók loiyó, endilla gorí zodi Mogor difens goródde tákile iín loiyóre honó ham noóibo, iín loi Ruáinga koumor saport nofaibá. Kiyá? Íba dase buzí nofaré koume. Honikka yíanoré luwa noza. Tuáñra yó difens giya gorór, ulda Mog bagir lekór, tuáñráre Mog bagiye beraiyóre dase leikké gella hailla. Toi iínor mazé honó tuáñráre kobul gorá nozaibó dé ki tuáñra Mog bagir ulda diyán. Tuáñra dase yar age Bangladecót Jomuna TVre dhakai aníyore dase intarviu diyó de, tuáñra Mogoré modot goríba, Mogolla buli Arkanor zobinor mazé zan diba, Mogolla buli Arkanor zobinor mazé zan diba, Mog loi miliyóre dase militerire mariba hoiyó de vidiyo iín aijjó duniyaittú no nife. Intarnecenal televiconor mazé duñrer aijjó. Toi étolla tuáñra zodi koumor saport soódde tákile, koumor dua soódde tákile, tuáñra morile koume dua goríbolla soódde tákile, tuáñra zodi koumottú modot soódde tákile, modot faibolla kucíc goródde tákile, tuáñrar ekkán rasta asé. Zeilla niki Moge kompilitli pelain loiyé dé 2024or mazé Arkanottú Busidongor dé Mondhó elakattú hás gorí age foóila Ruáinga koum bilkúl fúrai felaibólla. Thaim ibár mazé yó zodi tuáñra zodi Mog bagir sát diyóre militerir mukabela gorór hoódde tákile tuáñrar dhoilla bekuf, tuáñrar dhoilla jahel, tuáñrar dhoilla naforman, tuáñrar dhoilla munafek duniyair mazé ar notáibo. Yián tuáñráre tuáñra buzí saibá. Hétolla mor Ruáinga báiyain hás gorí ARSO zedún báiyain asó tuáñráre hoóidde, tuáñra zodi koumor saport soódde tákile, sóiyi rastalla ham goittó soódde tákile, tuáñra aiyóre Arkanor zobinor mazé Mogoré maró, Mog bagiré mariyóre dahó, koumor hondilla gorí saport ódde, thiañ foicá, modot, dua fode, onorá ettór mazé dekíba. Toi buzíbolla kucíc goró, Moge pelanin ki ki gorédde yián tuáñra báfi soó. Moge ehón Arkanor zobinottú añára Ruáinga uggúa notá ehón mari félaibolla ódde, niyalai félaibolla kucíc gorédde, baáttu Mog aní aní dase añára Ruáinga ókkolóre maredde, Ruáinga ókkolóre fara fura dedde. Ó mor Ruáinga báiyain ókkol, abar hoóidde onoráre, onorá óiya noóiya koumor hímmot báñgi zagói de, dil báñgi zagói de, endilla hotá ókkol bilkúl nohoibá buli mui acá ummid gorómor, aros gorómor, rikuwes gorómor. Arkanor zobinor mazé endilla gorí Moge zulúm hádde, militerir torfóttu, ítarar no fara asé, no ítarar Mog fara asé, no ítarar Mog bagi asé, no ítarar Mog ókkol farar mazé tái farer, mura mura, fera fera, bacá mari mari tel fal di diyóre tákedde. Endilla gorí Mog bagi moredde. Baujudi yó gurúfor mazé, Twitteror mazé, Facebookor mazé, Telegramor mazé, WhatsAppor mazé, honó zagat fúinno né Mog bagi ókkole endilla hoiyé dé, añáráre militeri engorí maredde, añára tái no faridde, añárar manúic edún mari félaiyé dé, añára zirai no faridde, larái goridde, iín hoiyé dé honódin fúinno né. Tuáñra mor báiyain, hoikká saport gorór yián tó buzí no farir, saport gorár hotá eró né. Toi thaim ibár mazé koumor hímmot báñgi no félaiyó. Fura koum lami giyé goi Busidongor dé Mondhó elakar mazé Mog loi mukabela goríbolla. Thaim ibár mazé koumoré hímmot diba, sóiyi hóborgán hoibá. Endilla gorí Mog bagi moredde mui hoómodde mor zana mutafek mui Busidongor elakar. Endilla gorí Mog bagi moredde feçaiyóre loizai kul nofar. Hálor mazé báñcedde, maincé hálottú mas hái no farer, faní hái no faredde. Mog bagi moralla buli. Sobutor sáte. Buijjó né? Añárar Ruáingar fuain endilla baát udde, Mog honómikká tiki no farer. Zuún aiyér, zedin zuún aiyér, uún furai zargói, tar foddin abbar aiyér de. Buijjó né? Baát tuáñr edde Mog. Toi hétolla buzíbolla kucíc goijjó mor báiyain, sóiyigan hoibá hóbor, koumoré hímmot diba. Aññí onoráre agottú ziyán añáre hoité hoiyé, hás gorí, Lawi Tomur óite, Onti Dointu Hácrota foijjonto zibá komandar asé, komandar asé ARSAr. Manúic ibá eçé WhatsApp guruf maze asé, mor báiyain. Te íbaye añáre hoité hoiyé de hóbor gán añí onoráre fúnai de. Añáttu hono onorálla ducmoni asé de no. Hás gorí Feramburor manúic, ó Feramburor murubbi ókkol. Onoráre yar age yó warning diya giyíl de endilla asé bóle. Te onorá eçe bout bála ói giyó de endilla asé. Te ehón dekí de Feramburottú beca beci tabbi ókkol neeli giyé goi ARSAr hélaf. ARSAre bátor dór diyé de asé, dórat dibo, tórat dibo, hoór de endilla asé. In ARSAye no fúnore no buijjó, ARSAye fúinne. Toi fúniyóre ehón komandare hoité hoiyé de hotá añáre ki zano né? Abu Majed, tuñí kena gorí hoiyé de hóbor maze tuáñr hóborot. Feramburottú zedún tabbi ókkol neille, itaráre sída ói zaito hoó, uzu ói zaito hoó. Uzu ói zaito hoó, yar age din agottú hailla no foóru, Feramburor uttor farattú hát foinne guli hóbor, ítara guli maijjé bóli, guli fári goijjé bóli. ARSAr foinde. Ín guli fári goijjé de, komandar hotá hoilé añára guli fári diyé de kiyólla, ítarare úciyar diyé de, úciyari diyé de. Ítarare, mani, úciyari diyé de, tuáñra gom ói zagói, bála ói zagói, en hoiyére. Guli hín ítara uor miká maijjé de bóli. Tóile tuáñra bála ói zaibólla bóli, ítara ARSAr foinde tuáñrare úciyari diyé de, hóbor yián faiyóre, ARSAr foindore bátor dór di dóra dibo, ei sei hoiyé de, tabbi ókkole yián zoriya. Toi tuáñrare guli fáir goríyore ítara úciyari diyé de, bála ói zagói, uzu ói zagói, en hoiyére. Tóile ó murubbi ókkol, zará ARSAr hélaf zor goi, hás gorí Feramburor manúic zin tabbigiri gorór mor báiyain. Bokto íba tabbigiri goródde bokto no, onorá dekór. Íba bokto tabbigiri goródde bokto no. Tuáñra zoldittún zoldi bála ói zagói. Tuáñrare ARSAr foinde guli fáir goríyore mari félaibolla hoiyé de no. Sída ói zaibólla, uzu, mani bála ói zaibólla, tabbigiri ar no goríbolla. Tuáñrare yián úciyari diyé de. En hoór, yar baade, baade zodi tuáñra úciyar no do óite gile, farambai murubbi asé de, ítarare hoó de hondilla, tuáñra zine tabbigiri gorór, onorá bekkún no ya. Ere hoggúa manúic zine tabbigiri gorór, ítarare tuáñra dóri do, ARSAr foindore dóri do. Zodi yián no goró de óile murubbi ókkol, mojburan, komandar hotá óilde añáttu, mani, Feramburor maze tuaiyóre manúic ín ela foribó. Sai, abbar uore hotá yián, añáre ziyán hoité hoiyé yián añí hoóidde. Murubbi ókkole zodi ítarare mane uzu gorí no fare de óile añára manúic ín sini, manúic ínore añárattú farattú tuaiyóre nela foribó. Tuai nela fore de óile farar uore nuksan óibo. Héñtte ARSAre tuáñra bodnam gorí no faribá, hotá yián añáre hoibálla hoiyé de. Báiyaindóre abbar uore añí buzí fán, hás gorí Feramburor manúic. Onorá zin tabbigiri gorór báiyain, ehón tabbigiri goródde bokto íba no. Leçer feçer hén no buijjó, agor dilla ARSA héndilla leçer feçer no. Buijjó né, leçer feçer óite bóli 7 bosór aijja asé, eçe fara, Arkan zominor maze ítara tái no faitto, ítara Allah hefazot gorer, ítarar Allar modot asé, yián buza foribó. Tóile muúmikká ítara aró zeto mozbut ódde, yián onoráttu buza foribó. Tóile onorá zin tabbigiri gorór, íba tabbigiri gorór dotkon okto no mor báiyain, onorá uzu ói zagói, zodi uzu ói no zodde óile, onoráre ítara mojburan farar maze operecon salaibo, operecon salaile onorá nuksan óiba. Onorá no, farar maze nuksan óibo. Yián, yián ette abbar ARSA en goijjé de, on goijjé de, on goijjé de. Yián no gorí de zedún bonna ói zargói. Buijjó né? Te yián de asé añáre komandare hoité hoiyé onoráre. Te añí uggúa midiya hísabe añáttu hoó fore añáre hoó bar gorí hoiyé. Añí onoráre hoóir hotá yián añáre hoité hoiyé onoráre zanai dir. Zanai di yián abbar hoi dir, hás gorí Feramburor manúic. Tuáñra zin tabbigiri gorór. Mane tabbe, Mogor tabbe, Mog bagir tabbigiri gorór de, ín manúic ín uzu ói zagói. Uzu zodi no ódde óile, farar murubbi ókkole ítarare tuaiyóre nam garam loiyóre giyóre ARSAre tuli do. Yián no farodde óile, ARSAttu nize baze aiyóre tuáñrare operecon gorí nela foribó. Operecon gora foredde óile, farar bála maincór uore yó, hosúri sára maincór uore yó nuksan foribó. Mane zulum óibo yián. Yián ARSAye goittó no sa. Toi agottú onoráre úciyari diyé de, añí midiya hísabe añáre hoité onoráre hoil, manon no manon onorá ektiyar mor báiyain. Toi añár hotár uore yián hoidde báiyaindóre, añáttu hono onorálla ducmoni asé de no. Añí yar age hoi fán, zedún Rohingya asé, maa boin, baf boin ókkol, bekkún añí Rohingya asé, añí uggúa Rohingya asé, añí bekkúnore añár bukot bazai loi. Hotá buijjó né mor báiyain? Añí bálair torof dawot diddi, buraittu rukibálla. Buijjó né mor báiyain? Ei hísabe añí onoráre hotá hoóir, ziyán añáre ARSAr komandare hoité hoiyé. Toi onorá meherbani gorí e agor giya hín félai dibálla. Sída ói zagói, kissú no farodde óile, onorá zam mari táko, nuksan no goró. Muúmikká kiyó sai táko. Tóile yián maze añí faida di ki hísabe onoráre hoité hoiyé hoiyé, baki manon no manon onorár ektiyar. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.